Pemerintah Kota Banjarmasin kembali memperkuat komitmen pencegahan korupsi di sektor pendidikan dengan menyelenggarakan sosialisasi anti korupsi, benturan kepentingan, penegakan kode etik, serta sarana pengaduan warga gasan guru SD wan SMP negeri maupun swasta se-Banjarmasin. Diikuti sekitar 300 guru dari berbagai satuan pendidikan di Aula Kayu Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 11 November 2025. Pemerintah Kota Banjarmasin kembali memperkuat komitmen pencegahan korupsi di sektor pendidikan dengan menyelenggarakan sosialisasi anti korupsi, benturan kepentingan, penegakan kode etik, serta sarana pengaduan warga gasan guru SD wan SMP negeri maupun swasta se-Banjarmasin. Diikuti sekitar 300 guru dari berbagai satuan pendidikan di Aula Kayu Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa, 11 November 2025. Wakil Wali Kota Banjarmasin, Haja Ananda, wetakoni Prima TV, mamadahakan, isu korupsi di lingkungan kerja kada selalu berkaitan dengan duit. Penyimpangan sekecil apapun nang melibatkan wewenang, fasilitas, ataupun keputusan jua merupakan bentuk korupsi nang dapat merusak reputasi lembaga pendidikan. Haja Ananda menyatakan guru memiliki peran strategis dalam membangun karakter generasi muda, sehingga kegiatan sosialisasi nang kaya ini perlu dilakukan secara berkelanjutan sebagai upaya menanamkan nilai anti korupsi mulai dari lingkungan sekolah. Tadi yang disampaikan, Bu, kepada para dosen kita, Bu. Itu adalah bahwa korupsi itu tidak hanya soal duit, tapi korupsi itu sudah masuk ke budaya kerja. Kita pakai apa, bandwidth wifi untuk hal-hal yang di luar pekerjaan, kemudian ketika kita scroll HP di luar pekerjaan, hal-hal seperti itu akan merusak budaya kerja. Karena korupsi itu akan menghancurkan kecerdasan kolektif, itu yang tidak kita mau. Makanya dengan acara ini kita berharap setidaknya ini langkah awal mitigasi kita, semoga korupsi itu tidak menjalar sampai ke apa ya, ibaratnya itu mudah-mudahan ini langkah pencegahan dini kita lah. Kepala Badan Kepegawaian Daerah wan Diklat Banjarmasin, Totok Agus Daryanto, mamadahakan, pemahaman guru terhadap kode etik profesi merupakan fondasi penting untuk menciptakan lingkungan pendidikan nang sehat wan bebas dari konflik kepentingan. Totok Agus Daryanto menyatakan, pemerintah kota telah menyediakan sarana pengaduan warga sebagai mekanisme kontrol publik agar setiap laporan dugaan pelanggaran dapat ditindaklanjuti secara cepat, transparan, wan akuntabel. Identifikasi tentang benturan kepentingan, suap. Nah, terus saya memang bertugas untuk menyampaikan kode etik, ya, kode etik ASN dan benturan kepentingan di dalam penyelenggaraan pemerintahan. Ya tentu sekarang kan lagi tren ini. Tapi pas tadi saya sampaikan kepada mereka bahwa di dalam kode etik itu kan salah satunya disiplin, disiplin tentang waktu dan tempat juga. Nah, ASN seharusnya tidak harus memperhatikan ya waktu, tempat, dan pakaian itu menjadi krusial gitu. Kalau situ tadi kan salah satunya ya mendatangi tempat yang tidak sesuai dengan atribut ASN. Contohnya misalnya ke kafe, mungkin ke bar, atau mungkin di jam kerja ada yang main biliar, walaupun dia hanya pakai coklak gini aja kan, walaupun tidak pakai ketak, tapi kalau coklak mungkin orang dianggap mungkin ASN. Nah, itu tadi saya sampaikan seperti itu. Totok Agus Daryanto berharap kegiatan sosialisasi ini mampu meningkatkan kesadaran para guru mengenai pentingnya menjaga profesionalisme, keterbukaan, wan etika dalam menjalankan tugas sehari-hari.